Реас Кулаковскай «Эһэм эрэйдээх» фантастическай кэпсээн. Бу түбэлтэ 1900 сыллаахха ыам ыйын 22 күнүгэр буолбута. Быһатын эттэххэ, айылҕа толору тиллэн от-мас көҕөрөн улугурбут уһуктар, өлбүт өндөйөр үтүө кэмэ этэ. Коммунизм колхоз сааскы ыһыыта күүрэн бара турара. Оскуолалар биһиги сылбыт түмүктэнэн, үрүҥ-хара буолаары үөрэн-көтөн сылдьар кэммит. Мин Прокопий Андросовтыын бу субуоталаах баскыһыанньаҕа устугастыы барыах буолан сарсыардаттан ыла сүбэ-соргу ыраатан сылдьабыт. Онон бэстилиэнэй уруок хаалан төрдүс уруоктан тахсан үөрэ-көтө сынньана олордохпутуна телефон өрө тырылыы түстэ. Мин телефонтан чугас олорор буоламмын трубканы хаба тардан ылабын. Алло, оскуола истэр диибин. Истибитим совет председателэ Степан Данилович Сопронов ыҥырар. Миэхэҕэ наадыйбат. Хас уруоктааххыный? Төһөҕө бүтэҕин? диир. Мин барытын кэпсээн биэрэбин. Уруок кэнниттэн манна кэлээр бэрт улахан наада баар диир. Туох наада баарын эппэт. Мин балай эмэ туора-маары түһэн көрө сатаатым да киһим ийэмин дьаамын биэрбэтэ. Оонньоотоҕо диэҕи киһим куолаа чиҥ-чаҥ баҕайы кырдьык этэр быһыылаах. Ити Степан Данилович үс кылаас үөрэхтээх, сааһыран эрэр киһи. Кини оскуолаттан уурайаат, комсомольскай үлэттэн саҕалаан, колхоз, нэһилиэк бары салайар үлэлэрин амсайбыт, колхозка сыратын биэрбит, бэрт сытыы тыллаах-өстөөх чолбон киһи. Степан Данилович бастаан туран истэҕинэ сүр мөккүөрдээх, хадаар соҕус эбит уонна ол мөккүспүт мөккүөрдэригэр үксүн кыайыылаах тахсар үһү. Ол иһин кинини бар дьону таптааннар Мордьоҕой диэн хос аат биэрбиттэр. Ол аата билигиҥҥэ диэри иҥэн сылдьар. Ол аата. Кини биһикки доҕордоспуппут сүүрбэччэ сыл буолла. Ол усталаах туоратыгар тиэрэ-маары тыллаһан-өстөһөн биэрдибитини биэрбэтибитини да биирдэ да кыыһырсан көрө иликпит. Бу да сырыыга ыксааммын, дьэ дуу, мордьоҕой, сүгүн эппэт буоллаххына барыам суоҕа диэн балыыҥкалыыбын онуоха чэчэ эйиэхэ наадалаах дьон кэллилэр кэлээр диэн баран трубкатын ууран талыр гыннарбыт тыаһын эрэ истэн хааллым уруок кэнниттэн Прокопий Андросовка этэбин балтараа чааһын эйиэхэҕэ баар буолуом онно кэлбэтэхпинэ кэлбэт буоллаҕа дии санаа диэт илэһэ-талаһа хомунан советпар барабын ыһыы буолан кэнсилээрийэ үлэһиттэрэ бары тарҕаһаннар чахчы иччитэхсийэн күлүгүрбүт Колхоз бырабылыанньатын дьиэтин ааһан истэхпинэ, оскуола оҕолоро алаас илин эҥэриттэн атаакаҕа киирэн эрэр саллааттар курдук умса төннө түһэ-түһэлэр сырсан оторой-моторой көтөн, алаас арҕаа эҥэрин диэки тэбинэн эрэллэрин көрө биэрдим. Туох ааттаах сүүрдэхтэрэй диэн алаас арҕаа өттүн көрбүтүм, халдьаайы анныгар саамай көстүүлээх сиргэ вертолет кэлэн олорор эбит. Ол диэкиттэн колхоз председателэ өрө матаһыйан иһэр. Кини ардаҕын сонун хаҥас харатыгар биллэҕэ бырахпыт фетровай сэлээппэтин кыҥнары соҕус сууруммут, тириппитэ-хоруппута сүр мэктиэтигэр суруйан кэбиспит курдук хап-хара бытыга кытта тириппитэ килибэчийбит. «Здравствуй, до свидания» диэн баран илиитин өрө күүрэтэн аҕалан эттээх, кэтит ыһын туттаран кэбистэ. «Дорообо буолан баран ол ханна бардыҥ?» диэн бараары гыммытын сэрэйэ биэрэммин ыйытабын. «Дьэ, доҕоор, сырыы-айан киэҥ, бу ол вертолетунан Дьокуускайга бардым. Туох наадаҕа бардыҥ, хаһан кэлэҕин? Бөһүөлэк тутуутугар сылдьар дьоммутун хомуурга ылыыһыбыт, онон тутууга уонча эрэ киһи бастайааннай сылдьыыһы. Ити аҕыйах үлэ хаамыа суох, онон Дьокуускайтан киһи булар былааннаахпын. Иккиһинэн, сууда боппуруоһа. Үсүһүнэн, Грючайу уу суолунан бырахтарыы, онон дьэ онтон да атын боппуруос үгүс-үгүс дии-дии аһара хааман бара турда. Мин уһун субуххай дьааһыла дьиэ иннигэр туох эрэ туораахтары ыһан кэбиспит курдук оонньоон туораахтаһа сылдьар кыра оҕолору көрө-көрө бары дьиэлэртэн ойдом чөмчөйөн олорор дьааһык курдук быһыылаах совет кэнсэлээрийэтигэр көтөн түстүм. Совет хоһун иһигэр күөх сукуна сабыылаах балтыһахтыы тардыллыбыт остуоллары тула икки летчик формалаах биир боростуой соҕус таҥастаах нууччалары кытта Степан Данилович олорор эбит дорооболостуут Ити биир киһи Москваттан сылдьар научнай үлэҕэ көмөлтө көрдүүр. Нууччалыы билэр бу дойду олоҕун-дьаһаҕын абыычайын былыргыттан билиҥҥитигэр диэри билбэт тэһэр киһи наада үһү, онно эйигин булан олоробун диир Степан Данилович уонна икки өттүнэн иҥнэҥнээн кэбиһэн баран барар инигин диэтэ. Окси доҕор, онно миигиттэн атын киһи табыллыбат үһү дуо? Саха тылын учуутала сахалар олохторун миигиннээҕэр ордук билэр ини, остуоруйа учуутала даҕаны билбэхтэһэр ини диибин. Саха тылын учуутала Андросов Прокопий Харлампьевич үлэ хаамыытын дуоскатын олохтуу лекция ааҕа букатын Харбалаахтан бэтэрээ өттүн туох баалларын кэрийэ барар, историк соҕуруу өттүн хабыаҕа диэтэ. Ол хас хонукка дуу, чааска дуу сылдьыһабын дуу, барсабын дуу диэбиппэр киһим мин тугу да билбэппин диэн баран кыҥнах кыҥнах гынан киһитин диэки төбөтүн төбөтүнэн ыйан кэбистэ. Ити табаарыс бэйэтэ этиэ. Мин били киһиэхэҕэ билсиһэрдии илиибин биэрэн ааппын-суолбун толору этэбин, онуохаҕа киһим төбөм оройуттан саппыкым тумсугар диэри таҥнары көрөн түһэрдэ уонна кыра оҕустук кыгынайан аатын, аҕатын аатын эттэ да мин тугу да истибэтим. Испэр төйүҥүбүн кэлэнэ санаан баран бэккиһээн иккиһин лаппыйан ыйыппатым. Эйиэхэ мин бадаҕа тылбаасчытынан сыһыарыланным диэтим. Эт баһаалыста ханна барарбытын, тугу гынарбытын мин дьиэбэр баран оҥостон тэринэн кэлиэҕим. Кэлиэхпин. Ханна барары эн бэйэҥ быһаарыаҥ, диир киһим наал куолаһынан уонна үөрэтэрдии мин диэки унаарыччы көрөн олордо. Мин соһуйа буккулла түһэбин. Ама мин оннук улахан фигура буола түһэбин дуо? Оннук да улааппатаргын киһим мүчүк мүчүк гынан ылла, эн сүбэҕиттэн тутулуктанарбыт буолуо диэн баран лүөччүктэр диэки хайыһан эһиги аныгы ый алта күнүн ааспакка сарсыарда тоҕус чааска кэлэн миигин мантан илдьэ барыаххыт диэтэ. Лүөччүктэр хапсабар туран желаем удачи, желаем успеха дэһэ-дэһэлэр тахсан бардылар. Онтон биир лүөччүк төннөн киирэн малгын, онуоха киирбит эн табаарыс начаас көһүтэ түс эрэ диэн баран лүөччүк кэнниттэн тахса турда. Итуа атах киһитэ көстөн хаайдыан, устугастан матарда. Диибин онуохаҕа Степан устугастаары гыммыккытта. Ама, муус сарсыарданан убуура буолуо сарсын өрөбүлгэ оруобуна түбэһэр этэ, дьээт күннүүрбүт хаалла, абалаах баҕайы. Аата бу үлэ хамнассаҕына, Ыстапаан өс саҕа буолар, хайа уонна устугас да буолбат ини, талкы хайатынан бэрт улахан муус туорайдаабыт этэ, бука мууһу тохтото түһэрэ буолуо ээ. Итиккэ ардыгар киһибит киирэн кэллэ, лоппоско олорунан кэбиһэн баран, «Чэ эрэ биһиги сүбэлэһиэҕиҥ» диэтэ. Степан биһикки тугу эрэ истэбит диэн кырата чаас аҥардаах кэпсэтиигэ эриҥкэдийэн олордубут. Мин табах тарда-тарда истэргэ бэлэмнэнэн эрдэхпинэ киһибит «Эһиэхэ өлбүт киһини хостоһону төһө абааһы көрөҕүт?» диэтэ. Биһиги соһуйан өрө хонос гына түстүбүт уонна сирэй-сирэйбитин көрсөн кэбиһэн баран «Хайдах?» дэһэ түстүбүт. Сокуонун өттүнэн бэйэм билэбин, абыычай, үгэс быһыытынан хайдаҕын ыйытабын. Өскө өлбүт киһини хостуур эбит буоллаҕа оччоҕо өлбүттээхтэр хайыахтарай? Ким билэр оннук түбэлтэ тахса илик ээ. Өскө көҥүлэ суох ыл да хостообутунан барар буоллахха, бука сөбүлээбэттэрэ буолуо ээ. Өссө тоҕо туох иһин хостуур биллибэт буоллаҕына диибин. Да, оннук буолуо, киһибит өрө тыына-тыына төттөрү-таары хаамыталаан барда. Онуоха Степан сүр баҕайы өрө көбдьүөрэ түстэ. Доҕор, оттон ол туох иһин хостугун? Кэм бачча дойдуга туох эмэ сыаллаах буолан кэллиҥ ини? Киһибит балай эмэ саҥата суох төттөрү-таары хаамыталыы сылдьан бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэн эрэрдии. Да, да, сыал, сыал, сыал баар. Сыал гиэнэ бардама баламата опыт. Боростуой уопут даа, уопут. Ол уопут табыллара биллибэт. Мин ол уопуту оҥороору кырыы сиргэ кэлэн турабын. Ол уопуту харахтаах, көрүө суохтаах, кулгаахтаах, истиэ суохтаах диэтэ. Уопут араастаах, тугун билбэккэ эрэ ким да көмүллүө уоҕа, диир Степан. Киһибит хапсабар эргиллэ түһэн баран кыйахаммыт долгуйбут куолаһынан «Доҕоор, табаарыс совет председателэ, эн өйдүөх тустааххын, уопут оҥорон көрүөм этэ, опыт, өйдүүгүн дуо?» диэмэхтии. Чэ кэбис атын дойдуга баран уопуккун оҥор, аан дойдуга өлбүт үгүс буолуо, арай биһиэхэҕэ эрэ киһи өлөр үһүө. Да, кыһалҕа, барыта бэркэ былааннанан баран адьас кыраны кыайан көрбөтөх эбиппин. Кырдьык итинник буолуохтаах эбит. Ким көҥүллүөй, ама? Ким да көҥүллүөн сөбө суох эбит ээ, бадаҕа. Билигин тугу гынабын? Сааттаахтык төннөбүн эрэ дуу, төннөбүн. Буот ол баар. Бэйэ эрэ доҕор, эйиэхэ хаһан өлбүт киһи нааданый диибин мин. Бүгүн Бэҕэһээ, быйыл, саамай уһуна быйыл, да. Бу үүнэн турар сыл иһигэр өлбүт киһи хатанар. Буолан баран быстах өлүүгэ өлбүт киһи хатанар. Ууга түһэн дуу, тумнастан дуу өлбүт киһи. Оттон, диибин булаатан, былыргы былыргы дьоннор табыллыбаттар дуо? Табыллыбаттар диир киһим. Онтон төбөтүн кыҥнары быраҕан, дьиэ нөҥүө сэбиргэнэтин одуулуу-одуулуу, кинилэр эттэрэ-сииннэрэ хараҕын симириктээн ылар куолаһын намтатар, бүтүннүү ибили сытыйан уҥуохтара дьардьамалар эрэ хаалбыт буолуохтаахтар. Ол табыллыбат, диэн баран мин диэки нөрүс гынар. Мин ити түбэлтэҕэ бэйэм эһэбин өйдүү биэрэбин уонна доҕоор, былыр сахаларга ытыктыыр киһилэрин эбэтэр таптыыр киһилэрин мууһуур кэриэтэ көмөллөр эбит. Оннук түбэлтэни биэ уонтан тахса сыллаахха туттан тураллар ээ диибин. Киһим остуол үрдүн тобулу одуулаан турбахтаан баран сэниэтэ суоҕунан эс ырааҕа бэрт, син биир сытыйбыта буолуо. Да, аймахтара да баар буолуохтара, но атын адьас да туора дьон баайсан туруохтарын сөп эбит диэтэ. Ити мин бэйэм эһэм туһунан этэбин. Киһим ити тылы истээт хараҕа уоттана түһэн баран онно тута умуллан хаалла уонна соччо-бачча сэҥээрбэтэх киһи. Ол туох киһиний, хайдах көмүллүбүтэй? Кыра оҕустук сырдата түс, диэбитигэр мин өс киирбэх кэпсээбитинэн барабын. Кини көннөрү киһи курдук киһи. Сүөдэр диэн ааттаах, сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыт сүрдээх куһаҕан дьиэлээх-уоттаах боростуой, сарыы тордох таҥастаах, эт арыы, тар үөрэ аһылыктаах киһи. Тулалаан олорор дьонугар кыыһырарын көрдөрбөтөх киэҥ көҕүстээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ сымнаҕаһынан таптаппыт киһи эбит. Оннооҕор бэйэтин эмээхсинин кытары хаку-муку саҥарбатаҕа үһү. Эмээхсин Һөлүөччүйэ оннооҕор ордук холку киһи эбитэ үһү. Кинилэр биэс уонча сыл бииргэ олорууларын усталаах туоратыгар биир эрэ тоҕооско кыыһырсан турардаахтар үһү. Ол маннык буолбут. Күһүн сыарҕа хаара түспүтүн кэннэ Сөдүөччүйэ эмээхсин сурдьа ханан эрэ эргийэн Тааттаҕа дьиэтигэр баран иһэн кинилэргэ хоммут. Түүн үөһүн саҕана туран баран хаалбыт. Сүөдэр оҕонньор сарсыарда туран аһа аһын аһаан баран идэһэ гынаары аһатан туруорар үс ынахтааҕар тахсыбыта. Сүөдэрэ суохтар үһү. Суолларын хайбыта суоллара Таатталыыр суолунан хотоһо турбуттар. Кэннилэриттэн сатыы киһи суола сабыта үктээн барбыт. Сүөдэр үгүс айдаана суох атын ыҥыырданан, сүөһүлэр суолларын суоллаан баран испит. Ол курдук Амма Таатта иккэрдигэр Үтэ Көлүйэ диэн сиргэ тиийбитэ сүөһүлэрэ бу мэччийэ сылдьаллар. Кынны чэйдээн бургучу олорор үһү. «Хайа доҕоор, бу мин идэһэлэрбин ханна үүрдүҥ?» диэбит Сүөдэр. Онуоха аннааҥыта өс саҕа буола түспүт. «Эйигини булан оттон иттэҕиҥ дии» диэбит. Сүөдэр сүөһүлэрин үүрэн аҕалбыт, дьиэҕэ киирбитэ Һөдүөччүйэ лэппээскэ оҥорон турара. «Хайа доҕоор, сүөһүлэргин буллуҥ дуо?» диэн ыйыппытыгар Сүөдэр «Булан» диэбит. «Хантан буллуҥ?» «Эн үтүө сурдьуҥ үүрэн иппит. Ону истэн үөрээри гынныҥ дуо?» диэн баран тарбаҕын төбөтүнэн кэтэххэ тарып гынан ааспытыгар били хаһан да үйэтигэр охсуллубатах киһи буолан соһуйан Сөдүөччүйэ эмээхсин «Оо, татат» диэн сүрдээхтик соһуйбута үһү. Дьэ ити Сүөдэр оҕонньор кыһын ыыс умуһаҕары киирэн тумнастан охтон түспүтүн сонно тута таһааран уолугун тимэҕин сүөрэн алтан харчын сыллатан эрбэҕин сыллатан көрбүттэр да тыын киллэрбэккэ өлбүтэ үһү. Онуохаҕа бар дьон аһыйыы бөҕөнү аһыйбыттар уонна тыа быыһыгар хаһан да ирбэт кирэҥ муус түгэҕэр үс саһаан дириҥ иини хаһаннар көмөрүнэн көммүттэр. Да, интэриэһинэй эбит. Өлбүтэ хас сыл буолла диигин? Биэ уонтан эрэ тахса сыл буолла. Да, боруобалаан көрүөххэ сөп эбит ээ. Да, эн көҥүллүүгүн? Мин дуо? Мин ити өйдөөбөтөх боппуруоспар соҕотохто атылла түстүм. Эн туох, туох сыаллааххын? Ону эт, баҕар көҥүллүөм даҕаны. Чэ, баҕар кыратык билиһиннэриим даҕаны. Да, мин сыалым өлбүтү тириэрии. Да, боруобалаан, холонон көрүөхпүн баҕарабын. Ити тылы истэн Степан биһиги сирэй-сирэйбитин көрсө түстүбүт. Степан күлэн мүчүк гынан баран «Дьээрэ, доҕоор» диэн сахалыы саҥаллайда. Итинтэн ыла биһиги сахалыы кэпсэтэн бардыбыт. Киһибит туота диэн диэбит курдук төттөрү-таары хааман барда. Мин этэбин «Соһумар хонун, доҕор». Саарбах ини Степан күлэн кыччыгынаата. Онтон остуолун үрдүгэр сытар харандааһы уруучуканы уларытан уурбахтаан баран «Так, да Москваттан кэлэ сылдьар ээ уонна үөрэх наһаа сайдан турара бэрт. Баҕар туох эмэ баар буолан кэлбитэ буолуо диэтэ. Наука бары ситиһиитигэр эрэнэр уонна арааһынайы ситиһиэхтэрэ диэн итэҕэйэр уонна көһүтэр этим буолан баран дьэ итинниккэ эрэ тиийиэм буоллаҕа диэбэт этим диибин. Үөрэх тугу-тугу оҥорботоҕой баҕар тириэриэҕэ, тириэрэрин билэн кэлбит киһи буолуо. Оҕонньорго барар буоллаҕына көҥүллээбит киһи бэрт буолуо эбит ээ, диир Степан киһитин диэки сөхпүт-махтайбыт хараҕынан көрө-көрө. Оо, ким билэр доҕор диибин, өрө тыына-тыына. Хайдах гыныа баҕайым буолла, кыайан тириэрбэтэҕинэ эһэм эрэйдээдьи сордуубун дии. Иккис өттүнэн толкуйдаатахха улууккан дьыаланан дьарыктанар барахсан эбит. Итинник киһини төһө кыалларынан өйүү сатыахха баар этэ. Оннук ээ, кини итинник үчүгэй дьыаланан дьарыктанар, оттон биһиги былыр үйэтинээҕи өлбүт киһибитин хараһыйа олоруохтаахпыт. Итэҕэйбэккэ тэбиэлэниэхтээхпит. Оннук-оннук диибин. Арай эһэбин тириэрин кэбистин, бэрт буолуо этэ, кэбисчи көҥүллүүбүн. Күндү киһи диэн киһибэр туһулаан этэбин. Мин эһэбин көҥүллүүбүн. Мэ, илиим бу баар, барыах. Киһим хараҕа уоттанан тырымныы түстэ, илиибин ыгыта туппахтаан, иһэн эмиэ налыс гынан хохулкутаат. Чэ сөп, баһыыба. Да, бачча дойдуга кэлэн баран таах төннөр хомолтото бэрт буолуо да, боруобалаан көрүөххэ да. Төрүт да ханнык эмэ куоракка оҥоруох баар, ол гынан баран туора харах кулгаах хайаан да көрүөхтээҕиттэн, истиэхтээҕиттэн мэһэйдэппитим. Кинилэр билэллэр эрэ биир күн иһинэн 100 төгүл күүр кэтэн Сэбиэскэй Союз үрдүнэн тарҕатыа этилэр. Ол тыл ыыппыттарын кэннэ уопутум табыллыбатын. Да, саат буолбат да, ол иһин бу тыа быыһыгар собус сороҕотоҕун уопут оҥоро кэлбитим. Кэлбитим өлөн эрэр аҕабын быраҕан туран. Да, кини баҕар билигин өлбүтэ буолуо. Тыы, оттон кинини тоҕо көһүтэ түспэтэххиний? Баҕар кини өлбөккө ый буолуо, икки ый, үс ый барыа, оччоҕо уопутум, да, тардыллабын буолбат дуо? Ааһа, уопутум табылыннын тиийиэм эрэ иннинэ буолла оччоҕо тириэрбэппин да. Да, ол эрээри уопутум табыллара биллибэт. Өлбүтэ өрдөөҕүтэ бэрт эбит. Ол гынан баран хаһан эмэ. Ситиһиэм, уопутум табыллыа диэн кытаанах эрэмньилээхпин даа. Онон барар буоллубут да, тэрэммитинэн бардахпыт дии. Табаарыс совет председателэ чэ тэриниэҕин бастатан тугунан барабыт мантан төһөнүй? Мантан 30 километртэн ордук буолуо, көлөөскөлөөх мотоциклларынан бараа инибит. Кэбис мотоцикл ханнык да көрүҥэ табыллыбат, газигынан бэрт буолуох этэ. Ону даҕаны мин бэйэм тутан-хабан, сирин көрөн айанныам этэ. Мин аппарааттарым дьигиһитиини тулуйбаттар. Кыһайбыт курдук биир да массыына суох кэмэ түбэстэ. Биир газикпыт өрөмүөҥҥэ турар грузовойдар бары ыһыыга сүүрэ сылдьаллар. Оттон биир газигынан солбуйар председатель Бэстиинэ Прокопий Михайлович Харбалаахха тутууга барбыта. Онон Амманы сатаан туораатаҕына уҥуоргу учаастакка таҕыстаҕына көҥүлэ. Дьэ итинтэн ыла биһиги тутум үөһэ түстүбүт. Онон Степан Данилович мотоциклынан Харбалаахха көтүтэн Прокопий Михайловиһы тутан аҕалан балаакка сэп-сэбиргэл иһит-ас үөлтэринэн төрдүө буолан киэһэри хоҥуннубут. Киэһэ күн ырдьайа киириитэ Ындаҥы диэн былыргыта үс километр усталаах уолбут күөл арҕаа баһыгар эһэм көмүллэн сытар сиригэр тиийдибит. Степан Данилович, Прокопий Михайлович балааккаларын туруора бардылар. Эрдэттэн былааннааһын быһыытынан мин туох да үлэни кыайбат киһи эһэм уҥуоҕун ыйан биэрэн бараммын бу кынаттаах кыната быстан түһэр ындаҥы кытахтарыттан бииригэр киирэн дугда туттам биэс-алта мончуук оҕотун быраҕаттаан кустаан үлэһиттэр сарсыҥҥы аһылыктарын булуох тустаахпын. Дьэ ол иһин киһибин ыҥыран балай эмэ элбэх киһи уҥуохтардаах халдьаайыны өрө дабайан эһэм уҥуоҕун диэки баран иһэн оокси тоҕо куһаҕанай эһэм эрэйдээҕи хостотуох бэйэм буоллаҕа дьэ үчүгэй сиэн оҕобун дии санаатым. Ол санаабын аралдьытаары дуу хайдаҕа эбитэ дуу ити киһи тааһын суругун ааҕа бу киһи тааһын суругун ааҕа сырыттахпына киһим эһэм уҥуоҕа чуо баран турар эбит. Бу дуо диир. Ити диибин да төттөрү сүүрэн киирэн саабын малбын ылан өйүөлэнэн термостаах чэйбин сүгэн баран хааллым. Биир кытахха тиийэн дугда туттан мончууктарбын быраҕаттаан сыттым. Сыттым да диэн буолуо дуо. Хайа күн дугдаҕа киирэрбин кытта эһэм иннигэр туох да ыатарбат ыар буруйу оҥостуммут курдук санаммытым күүһүрэн тиийэн кэллэ. Хайдах гыныахха, тохтотуохха дуу диэн санаалар быгыалаан тахсаннар туох да сааһыланыыта суох буккуллам бутуллуммахтаан иһэннэр тохтотуохха диэн тылынан тимир тоһоҕонон тобулу саайбыт курдук тохтотуллан түмүктэнэн хааллылар. Мин дугдабыттан сулбойон тахсабын хаһыытаары илиибин өрө күөрэс гыннарыыбар сүүрбэччэ кунньалгы кынаттарын даллатан атахтарын тараадытан миигин сирэйбин эрэ быһа охсубат гына субу сирилэһэн кэллилэр. Мин дугдам иһигэр дьылыс гынан хаалабын. Кинилэр бэйэлээхтэрэ киһини билэн бараннар түһүөх көтөрдөр буолуохтара дуо, кырдырҕаһа-кырдырҕаһа дөрүн-дөрүн куруук дии-диилэр ырааҕынан сылдьан элиэтээн, эргийэн-эргийэн бараннар баран хааллылар. Ол баралларын аҕай кытта уонча мороду кэлэн уум нөҥүөргү өттүгэр окко түһэн бараннар ньиргиэр тойугу туойан бардылар. Мин көрөөрү сордоно сатаан кэбистим да туох да туһа тахсыбата олоро сатаан бараммын туһаайан ытыах курдук сананан саабын ылан Туһулаан эрдэхпинэ икки чуккуй кэлэн адьас дугда манныгар түһэн кэбистилэр. Мин хата бу иккини хам хаптаттаҕым эбээт дии санаатым уонна холбоон баран ытан хабылыннардым. Хата этэҥҥэ муус өлүөр муус өлүөр өрө көтөн саргынаһан таҕыстылар уонна сатана өлөр сыста ээ диэбит курдук саҥалара саҥарса-саҥарса бара турдулар. Кыһыаба ыраатта балай эмэ олордум түүн хараҥарда көтөр киэһээҥҥи сырыыта уурайда быһыылаах мин эмиэ эһэм туһунан санаан барабын таах да ити мин толкуйум былыргылыы тартарыылаах ээ ити былыр үйэтээҕитэ өлбүт өбүгэм оҕонньор покойун уолутумаары гыныы буоллаҕа дии дьиҥэр кини билигин боростуой предмет эрэ кини билигин суох Букатын суох, баара эрэ диэн ол билигин баар дьардьама дуу, өлүк дуу буолар. Киһи өллөр эрэ баар буолуута мэлийэрэ. Кини боростуой таас, от-мас кэриэтэ боростуой предмет буолар. Оттон баар буолуу диэн тугуй? Мин санаабар баар буолуу олох олорорго дьоҕур. Ким тыыннаах ол баар уонна олох олорорго толору дьоҕурдаах. Оттон ол дьоҕурдар үгүс өттүлээхтэр. Холобура, олоҕу кытта сибээстэһии бу саҥа. Мин эһэбэр ол суох. Олох ортотугар сылдьыы бу хамсааһын. Мин эһэм хамсаабат, көрбөт, истибэт. Олоххо наадалаах буолуу. Бу үлэ. Мин эһэм үлэлиир кыаҕа суох. Мин эһэм итинтэн барытыттан мэлийэн сытаахтыыр. Оччоҕо кини таас буор, дьэ оччоҕо кини үлүгэ, ол эбэтэр дьардьамата туох хараһыктаах буолуой, хараһыктаах буолуон сатаммат. Хараһыктаах буолуох этэ өскө кини өйдүүрэ, өйдөөн хомойоро эбитэ буоллар. Хата итинник научнай эксперимент буолара улахан суолталаах. Ити курдук ырыта саныы олордохпуна уубуттан хардырҕаһа, хардырҕаһа хас да кус өрө көтөн тахсаннар халаҕайбын харбаттылар. Онтон биэс кус таҥнары сирдьигинэһэн кэлэннэр түһэн иһэн мончуукпуттан үтүрүйтэрэн өрө көтөн мэтириһэн тахсан истэхтэринэ икки уоспун төлүтэ тыыннаран кэбистим да ытыспын соттон хааллым. Дьэ отуур алдьанна. Итинтэн сарсыарда күн уоттаныар диэри кустар кэлэ-кэлэ түһэн иһэллэр. Мин ытан кибиргэт-кибиргэт буоллум. Күн уоттан уоттанарын кытта көтөр сырыыта уоска биэрбит курдук уостан хаалла. Мин ааҕынан көрбүтүм биэ уонча ботуруон биллибэккэ бараммыт, илиибэр тутуум тумустааҕынан аахтахха 17 эрэ буолбут. Сатаата сүүрбэтин толорбут киһи баҕар биирдэ эмэ кэлэн түһэн биэрээйэллэр дии санаан тиэрэ түһэн сытан толоонтон кутуллар туйаарар тойугун, талахтан дьырылыыр талах чыычааҕын кырыатын, кэрдиис тыаттан кэҕэлэр чоргуһан киэргэппит айылҕа кэрэкээн музыкатын таттара-таттара иһиллии сытаммын утуйан хаалбыт этим. Күн түөртүүр ынах буолута Степан уһугуннарбытыгар биирдэ күөрэйдим. Хайа доҕоор, тыаһыҥ уһуҥ үчүгэйдэттиҥ ээ, төһөнү кыайдыҥ? Эй, диибин харахпын сотто, 17-ни эрэ. Аҕал эрэ, туох кустары кыайдыҥ диэн мин кустарбар, кустарбар уунан биир да кус суох. Соһуйуу буолар, уубар аҥаарыйыым ханна да суох буола түһэр. Көрдүүбүт суох, суох аата биир. Эс арааһайан ылан кистээбиккин ээ, суох тоҕоор диир холкубаайтык. Ыла иликпин биир эмэ уччут ыт кэлэн мэриттэҕэ дии, ама оннук үһүө, кэтэхпин эрэ тарбанабын. Ыстапаан окко суоллуур курдук төҥкөҥнүүр, бу окко туох ааттаах суола көстүө буоллаҕай, чэкэбис барыах диир. Наар аанньа буоламмын Ыстапаан кэнниттэн санньыҥнаан балаакаҕа тиийбитим дьонум кус бөҕөнү буһаран таһааран остуол сабыытын үрдүгэр хоторбуттар, икки иһит водканы бүөтүн аһан баран килэйээҥки үрдүгэр туруорбуттар. Утуйа сыппыт булчут кэл бу биһиги бу булпутуттан аһаас диэн тоһуйдулар. Ити утуйа сыттахпына куспун аҕалбыттар уонна астаан үөллээн тоһуйбуттар. Көр күлүү бөҕөнөн аһаан сиэн бардыбыт дьонум. Үлэбитин бүтэрдибит, эһэҥ дьэ дьикти буолар эбит, бэйэтэ бэйэтинэн сытар ээ, көннөрү кыратык хараарбыт эрэ. Иннэ наһаа дириҥ уонна икки саһаантан ордук көмөрүнэн метргэ чугаһыыр мууһунан алта уонча сантиметр эрэ буорунан көмпүттэр. Бэйэтин туоһунан эрийбиттэр сыт-сымар букатын суох. Киһибит даҕаны дьикти киһи быһыылаах туох эрэ убаҕас эминэн дэлби ыһан-ыһан кэбистэ, онуоха оҕонньор дьүһүнэ сырдаан кэллэ уонна хайдах эрэ утуйбут киһи көрүҥнэнэн хаалла. Онтон биһигини эһиги наадаҕыт бүттэ баран аскытын астааҥ диэн үүттэлээн кэбистэ уонна бэйэтэ бэрт өр буолан баран бу билигин аҕай кэлэн суунан олорор. Аһаан бүтэн баран киһибит Чэ, көмөҕүтүгэр улахан баһыыбаларыҥ миигин ыла аныгы ый алта күнүгэр вертолет кэлиэҕэ, ону бука диэн манна ыытарга кыһанаарыҥ, уопут табылыннаҕына оҕонньоргутун эмиэ харайыа этигит. Да, чэ баҕар Да, баҕар, туох эмит сүбэ баар буолуон сөп, онон аныгы ый биэс күнүгэр хоно кэлэргит буоллар ордук буолуо этэ, чэ, покаларыҥ диэтэ. Биһиги ситиһиини баҕара-баҕара газикпытыгар киирэн айанныы турдубут. Бэс ыйын биэс күнэ. Туорахтаах культура ыһыыта бүппүтэ балай эмэ буолла. Билигин оҕуруот аһын, хортуоппуйу ыһа сылдьаллар начальнай кылаас оҕолоро сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар тарҕаспыттара. Экзамена суох кылаас оҕолоро үлэ практикатыгар бараннар Бүгүн хортуоппуй олордон эрэллэр. Мин оскуолабыттан көҥүллэтэн арҕаа эһэбэр бараары транспорт көрдөһө колхоз кэнсэлээрийэтигэр тиийэбин. Үлэ-хамнас үмүрүйбүтүн бэлиэтэ киһи-сүөһү үксээбит, дьиэ кэлбити-барбыты кыһыл былааҕынан сапсыйан уруйдуу турар курдук сэргэхсийбит председатель хоһугар киирбитин Прокопий Михайлович олорор эбит. Хайа доҕоор, Прокопий Михайлович туох онуннааххын диибин. Сонун бөҕө, киһи муннун өрө сыҥан баран кириэһилэтигэр өйөнөн кэбистэ. Бүгүн Иван Васильевиһы кытта телефонунан кэпсэттим. Тутууга биэ уонча киһини булбут, 500 тыһыынча сууда ылбыт, биир ыс 100, икки дт 54 трактордары биир стогометатели уонна да арааһы ылаттаабыт сыллааҕы көрүүчэйбытын уу суолунан бырахтарар буолбут миигин бары бары грузовойдары илдьэ киирэ оҕус диэтэ. Онон бу бараары олоробун дии-дии муннун өрө сыҥсыйбахтаан кэбистэ. Дьэ бэрт эбит. Онно төһөҕө бараҕын? Эбиэттэн киэһэ. Ханан бараҕытый? Соҕуруунан буоллаҕа дии, бадараана таппыта буолуо дуо? Ардах суох дии, куурда ини. Прокопий Михайлович миигин дьаһайан бар. Бүгүн эһэбэр барыахтаахпын ээ. Тугунан барабын? Оо, иллэҥ буолан баран, баран көрбүт киһи, хайаата эрэ буолла, аҕыйах хонуктааҕыта орҕоот куоста сылдьыбыт этэ, онно оҕонньор олорор сурахтааҕа. Тугу да саҥарбат, килэччи көрөн баран олорор диэбитэ. Дьэ, туох эрэ дьиктини көрөр буоллубут быһыылаах. Оччо кырдьык тиллэн эрдэҕэ дуу, орҕо куста, өтөр тиллиэ суох хааннаах киһи ээ дии-дии күлбүтэ. Уопсайынан киһи өйүгэр баппат суол. Наһаа муода, наһаа дьикти, хайдах эрэ түүл курдук арай кырдьык тиллибит буоллун эн хайдах гынаҕын аҕалар буоллааҥ дии. Тиллибит буоллаҕына аҕалан бөҕө буоллаа дии. Чэ-чэ, чээн туохта Волганан бар, бүгүн өрүмүөнтэн таҕыста, бэйи мин суоппарга сурукта суруйуум диир. Блокноттан быһа тардан сурук суруйа охсон биэрэр. Мин быраһаайдаһан көрүдүөргэ тахсыбытым парком хоһуттан Ыстапаан бу уун утары тахсан кэллэ. Хайа, чэ Ыстапаан, барыах, сарсын вертолет кэлэр күнэ ээ. Мин бүгүн Волганан барар, барар былааннанным, чэ барыах. Оттон вертолету ким сирдээн илдьиэй? Мин вертолетунан барыам этэ буоллаа дии. Арба даҕаны, оннуктаах этибит дуу. Мин бардым диэт тахсан барабын. Суоппарга тиийбитим киһим мин кэлиэм аҕай иннинэ холкуос агрономун кытта хортуоппуй олордубутун көрө барбыт, көһүттүм. Онтукам киһим күн киириэн аҕай эрэ иннинэ кэллэ. Онтон аһаан-сиэн заправкаланан налыччы тэринэн барыппытыгар түүн үөһэ буолан хаалла. Онон киһибитигэр сарсыарда күн тахсыыта тиийдибит, киһибит балааккаҕа суох эбит. Хайа ханна бардаай диэн ботугуруу-ботугуруу халдьаайыны өрө дабайан тахсыбытым киһим эһэм уҥуоҕа сылдьар эбит. Чэ, көрөргө ынырык хартыына. Тыа быыһа уу чуумпу тула киһи уҥуохтара, олор аннараа өттүлэригэр саҥа хаһыллыбыт умуһах буора өрө өллөн харааран сытар. Ол арыы бэтэрээ өттүтүгэр хап-хара хоруоп иһигэр киһи олорор, ону кытта кэккэлэһэ били киһи тобуктаан олорор тугу эрэ хасыһар. Кинилэр иннилэригэр кылбачыгас холбуйа эҥин араас күөх, кыһыл араҥас өҥнөөх уоттарынан ыһыахтана сытар. Мин ону көрөөт куйахам күүрдээтим саласта, сыыры таҥнары ыстаммыппын бэйэм да билбэккэ хааллым. Балаакка иһигэр киирэн табахтыы-табахтыы суоппарбынуун көһүппүт санааҕа баһаам уһуннук олордубут сарсыарда аҕыс чаас саҕана киһим чэпчээбит үөрбүт көтөн түстэ уонна миигин көрө түһээт икки илиитин даллаппытын үрдүбэр саба түстэ. Күндү киһи наукаҕа биир бөссүөк хардыы оҥоһулунна, эһэҥ икки-үс хонукка өйдөөх-төйдөөх сылдьара ситиһилиннэ. Да-да-да, бу улахан ситиһии, сүҥкэн ситиһии диэмэхтээтэ. Улуу киһи уруйдуубун ситиһиигинэн диибин. Киһибин кууһан ылабын балай да ол курдук куустан турбахтаан баран киһим хараҕын уутун соттон кэбистэ. Уонна өлбүтэ наһаа өр буолбут ол гынан баран мууһуран хаалбыт сибиэһэй да, ол эрээри итини хаһан да кыайан тиллиэ суох. Саҥа сибилигин аҕай өлбүт киһини тириэрэр кыах көһүннэ диэххэ сөп. Даа, көһүннэ. Эн эһэҥ уҥуоҕун, быччыҥын үлэлэрэ балайда тилиннилэр, сүрэҕин тыҥатын хаанын искусственнайынан солбулунна, аһы буһарар эҥин органнара быраҕылыннылар, нервнэй систематыгар эмиэ уларытыы-тэлэритии баар. Даа, саамай үчүгэйэ мэйиитэ чөлүгэр түстэ, онон икки хонукка тыыннаах сылдьар кыахтанна, аһыыр кыаҕа суох. Аны түөрт-биэс чааһынан саҥарар, көрөр-истэр, хаамар, өйдүүр кыахтаныа. Да, наука сайдарын туһугар туоххун да кэрэйбэккэ көмөлөспүккэр сүрдээх улахан баһыыба диэн баран илиитин иккистээн биэрдэ. Баалыста диибин. Ол гынан баран мин көмөм диэн диэн эрдэхпинэ вертолет бу бирилээн кэллэ. Суоһал соҕустук тэринэн хомунан киһи бараары туран Степан киһиэхэ биһиэхэ илиитин биэрэ-биэрэ чэ быраһаайдарыҥ көмөҕүт иһин баһыыбаларыҥ. Мин ити уопутум түмүгүн көрөн барыахтаах этим да тохтуур кыаҕым суох барыта билиннэ онон син Биир көрбүт кэриэтэ даа, оҕонньор өлбүтэ өрдөөҕүтэ бэрт буолан икки төгүл элбэх бириэмэбин ыыттым. Аны билигин өлөн эрэр аҕабын өрүһүйэ бардым, тиэтэйэбин, даа, тиэтэйэбин, Прокопий Михайловичка приветте тиэрдээриҥ диэн быраһаайдаһат вертолекка киирэн көтөн тигинии турдулар. Ыстапаан биэки чэй өрүнэн налыччы дьэйдээн баран эһэбэр таҕыстыбыт. Оҕонньор ыраахтан көрө истэхпинэ хоруобун иһигэр көкөллөн олорор. Биһиги чугаһаатыбыт, онуоха оҕонньорбут биһиги диэки хайыһан көрдө. Онтон бүтүннүү эргийээри хоруобун түөрэ баттаата да умса баран түстэ. Мин Степаны кууһа түстүм. Степан даҕаны куттанна быһыылаах оҕонньорбут хаһан ат буолан ынчыктаан, ынчыктаан, түөрт атах буолан баран салҕаластаан туран кэлиэр диэри чугуруҥнаһа-чугуруҥнаһа көрөн турдубут оҕонньорбут биһиги диэки сүр баҕайы эридиччи көрөн туран бу кимнээххитий диэн хаахынаата. Степан кэпсэтэн барда оҕонньор эрэйдээх хаһан өлбүтүн хайдах тиллибитин истэн баран сүрдээхтик соһуйда сөхтө уонна оҕом Бүөтүр баар дуо диэтэ. Онуоха мин бэйэбин дьэ билиһиннэрдим уонна аҕам хаһан өлбүтүн эҥин туһунан кэпсээтим. Эһэм бэйэтин оҕолоро Баһылай Бүөтүр өлбүттэрин истэн хомойдо, оттон сиэннэрдээҕин истэн эмиэ да үөрдэ. Итинтэн ыла оҕонньорбут туой былыргы дьону кинилэртэн туох ыччаттар баалларын ыйыталаһан барда. Кырдьаҕаас итиннэ балаакка баар Онно киирэн сынньана түһүөҕүҥ диир Степан. Чэ, диэт оҕонньор хаамаары гынан иһэн кыайан хаампакка аттыы түстэ. Биһиги икки хонноҕун анныттан өйөөммүт саҥардыы хааман эрэр оҕо курдук даллаҥныыр атаҕын арыыччы соһор оҕонньору балааккаҕа киллэрдибит. Дьэ онно киирэн олорон урукку кини олоҕуттан туох-туох уларыйыы буолбутун күүспүт кыайарынан кэпсээн биэрдибит. Оччо-бачча үйэтилээҕи өйдөөбөтүм буолан баран олоххо киһи билбэт гына уларыйбыт эбит дии Санаатым, диэн оҕонньорбут хайыта баран эрэр курдук хааҕын оскуолаһынан түмүктээтэ. Бэйэ эрэ биһиги өтөхпүтүгэр туох эмит сэп-сэбиргэл баар дуо? Суох, туох да суох. Оччоҕо дьон барыта ханна олороллоруй? Кыындыйаҕа, Кыындыйаҕа да. Оттон онно мин убайым олороро буолуохтаах этэ дии. Ол оҕонньор өтөҕө ханан баарын билэбин, билигин онно барыаххайыҥ диир Ыстапаан. Бараары тэринэбит буолга оҕонньорбутун өйөөн илдьэбит. Хайа тукаларыам, аппыт ханнаный, хайа бу туох сэбий? Барахсан кылбачыйан түһэн тоҕо бэрдэ кэритэй диэмэхтири имэрийэн көрөр. Олорон собуоттанарбытын кытта миигин кууһа түстэ. Һуу, бутугуй бутуохха түбэстибит дии-дии сэниэтэ суоҕунан өрө кууспаҕалаата. Быһааран биэрбиппитигэр эрэ уоскуйан баран, буолгабыт айаннаан барбытыгар хараҕын быһа симэн төйүөрэн олорбохтоотум уонна туох ааттаах дьиктитэй тоҕо баҕас түргэнэй диэн баран хараҕын көрүүтүгэр ыйдаҥа илин баһыгар кэллибит оҕонньорбут ону өйдөөн көрөн баран ооксуйа тоҕо түргэнэй биһиги былыр маны тоҥ күөс быстыҥ айаннаан туоруурбут ээ диир Өрүү түбэлтэлээх диэбит кыылы биһиги баран иһэр сирбит диэки суолу батыһа соҕус биир тураах көтөн сайып-суйуп дайбаан иһэн биһиэхэҕэ иннин күөйтэрэн эбитэ дуу, туоруур кэмэ кэлэн эбитэ дуу эргиллэн туора көтө турбутун оҕонньор көрө биэрдэ уонна туох да саҥата суох мичээрдээн кэбистэ. Ити курдук айаннаан биир киэҥ алаас илин баһыгар тиийэн кэлбиппит. Икки бульдозер суол солуу сылдьаллар эбит. Кинилэр бэйэлээхтэр баараҕай тииттэр суулларыыта анньан баараҕай төҥүргэстэри түөрүтэ силгэйтэлээн хаһыҥырыы баччыгырыы туралларын тохтоон олорон балай эмэ өр көрдүбүт. Оҕонньорбут айаҕын атан хараҕын килэччи көрөн илиилэрин былаат курдук санньыччы ыһыктан олорор сири өйөннүүтүгэр тиэрэ түһэн мас киһи курдук сөҥөн олордо. Ити кэмҥэ биир бульдозер төрдүн Киһи куустаҕына илиитэ тиийбэт суон тиитигэр тиийдэ, ону көрөн оҕонньор «Итини баҕас хайыыгын» диэн уоһун үрдэтэн иһэн түгэҕэр иһиллэр-иһиллибэт гына кигинэйэн кэбистэ. Бульдозер лэбиэх тимирин ыраахтан санньытан сир кырсын лөглү сүгэн тиити аҥар өттүнэн халты анньан бичигирэтэн баран кэннинэн тэйэ түһээт аны тиити иккис өттүнэн сиирэ анньан баран үһүс анньыытыгар тиит төбөтө куоҕаҥныы түстэ онтон өссө нэмийэн анньыытыгар тиит нуоҕайда нуоҕайбытынан ойууру үлтү баттаан бачыгыраан түспүтүн бульдозер солоно сир таас кырыытыгын диэки үтүрүйэн кэбистэ онуоха оҕонньор төбөтүн быһа гистэн кэбистэ уонна бухатыырын үрдүгэр аны өйдөөх эбит диэтэ оҕонньорбут итинтэ ыла саҥарбат иҥэрбэт аан истибэт буолан хаалаахтаата Киэһэрдэ биһиги бөһүөлэк соҕуруу өттүнэн киирэ киирэбит, ол аата сис тыаны быһан үрдүк сыыр үрдүгэр баар буола түһэбит, онтон бөһүөлэк ытыс иһигэр ууллубут курдук көстөр. Кэллибит, тохтоотубут, уулуссалар остуолбаларыгар электричество лаампалара сулустуу чаҕылыспыттар. Громкоговоритель саҥата бу баар курдук дуораһайар. Ыаллар түннүктэрэ сандааран олорор биһиги Анныбытына гаражка ДТ-54 трактор ныһыйан иһэрин самосвал ситэ баттаан хараҕын уотун сандаарыҥната сандаарыҥта иннигэр көтөн түстэ. Арыый антах мотоцикллаахтар кэлэллэр бараллар уулуссаларга сатыы велосипедтаах дьоннор биһиэхэ утары олорор сып-сырдык уотунан киэргэммит кулууп диэки утум ситим баран эрэллэр. Оҕонньору балай эмэ саҥата суох көрөн олорбохтоон баран куорат дуо диэхтээт суох кыындыа Хайдах тугу да өйдөөбөппүн туймааран хараҕын утуктаабыттыы быһыта симпэхтии-симпэхтии тоҥхоҥнуу олорбохтоото онтон сүр баҕайы үрүҥүнэн диэриччи көрөн таһаарда олорор өйүнүтүгэр тиэрэ түһэн хантайан олорбохтоон баран дьиэлэрэ улаханын уоттара сырдыына ырай аһыллыбытын курдук диэн кэҥэриитинэн кыҥсыйда эн убайыҥ өтөҕө ол көстөр улахан дьиэ турар сиригэр баара диэн Степан быйыл саҥа тутуллубут икки мэнтиэбэннээх дьиэни ыйан көрдөрдө онуоха оҕонньор тугу да өйдөөбөппүн үөрэҕэ суох өлүүм тардар буоллаҕа барыта дьикти үөрэх үйэтэ үтүө үйэ үүммүт эбит диэн баран хараҕын быһа симэн барда Степан биһикки хардарыта ыйа-ыйа кэпсээн көрдүбүт да оҕонньорбо хараҕын кыайан көрбөтө көннөрү уостара эрэ ибирдэһэллэр Степан оҕонньорбут долгуйуута улахан эбэбэт буолан кэмин иннинэ бараары гынна ээ сыһыы быһыыта Кырдьык куһаҕан буолаары гына сип-сибилигин төкүн төнүннэххэ хатанар буолла диир Ыстапаан. Оҕонньорбутун тардыалаан көрбүппүт нукаай курдук буолбут, төнүннүбүт ити түүн барытын оннугар дьаһайан кэллибит.